Assam State Disaster Management Authority pen akimi SOP aron kapang dakpon thu. Labangso SOP akimi kapang dakpon aron lake inter district movement puthot kanghapon thu. Pinap jakhongpo ni phai inkoi arni pen Assam arlo long inkoi ratrok si a district aphan anikang sam por phai pho pen ada por phai pho an curfew aphan hukum kipi thu. Lapen Assam arlo long inkoi ratrok si a district aphan hitikular restaurant lapen golf lapen private office haikhui ada por phai pho pen anikang sam por phai phli an kang puji aphan Assam State Disaster Management Authority pen kapang dakpon. School, college, university hai hui kanghap padopon thu. Auto rickshaw lapen cycle rickshaw along inut katewar abang lapen banghini si chethablong chotji. Motor ke bekatum marks mate ingho det kachikup ke akenang sot inut wetle motor bek pustame. Bonta Golaghat, Jorhat, Lokhimpur, Sonitpur, Biswanath district aphan ke hitikular office school lapen Arnam Kadam ahem hai hui anta kangke padopon erla. Lapen Gwalpara pen Moregaon a district apan curfew apor kipipon lake analo por phai isi pen ada por phai pho an padopon lo. Lapen hithi kular office hai koi analo por phai kirhini an sikangpu padopon long chodi pusi Assam State Disaster Management Authority atum SOP pandakpon lo. Lapen service mate boreng abar sai ke claim atum batai isi COVID vaccine ke en vaccine COVID vaccine ke en atum an si sahem chedamlong chodi puta ASDMA atum hukum kipialo alok pangdakpon. News Desk Report, Karib Daily News.